Sunaone ndalama ina yake inali mthumba ya trouser iyi? Ndalama zinga? Tangoyankha funso. Sunaone ndalama ina yake kuno? Sinaone. How much was it? 50,000. Meso matu ulibe ndalama iyo. Iyayi. Kodi munthu athu akhala alibe ndumano alibe ndalama. Koma ndalama ilipo koma ili mapulani ena. Imene ndena ya ntchito ya? Ndimafuna ndilipire rent itu. Okay. Ayi ndithu sinaone. Iwe, last month ndinakupasa ndalama ya rent. Andazindikira 2 weeks ago alando data ndiyimbira kuti kunasala balance. Ingoyankha funso. Ndalama unaiona kapena sunaione? Sinaione. Kodi? Ndangona kuti nditani. Ndalandrodi. Koma iwe, sunakuzandiwalisa kuti I love you. Ndizakuphulisa ndizibakera siku lino. Ndikuze. Ndakonda mfundo ina yake akunena kuti last time nakupatsa ndalama ya rent kuti ukapatsa landlord. Yeah. Koma ndinadabwitsika landlord akundiyimbira phone nkundiuza zoti kunatsala balance. It means kunena kuti munthu wamayiyu nzimayiyu ndovuta nthawi zonse nkulo yapeze mkazi wina nzimayiyu ndovuta kwambiri maniva. Yeah, pano pato ndifuna nzengo athesa. Wonse osakhulupirika azingotha chifukwa anthu aphana pamuzi pano. Ulendo woyamba wa bandrama ya rent inali 20,000 yomwe wakapereka ku 15 yatsala 15 sana nene atabwera kuja kuti pazifuka zimene zinali papo tinalibe chakudya ufa pachaona ndiye munati mulibe nakadandaulira landlord. Ndapatsako 15 5 iyi tipezere chakudya pakhomo pano. That would have been a very very brilliant idea. Okay? Koma zongopanga kuti kaya aziona akamuuza azaperekabe kapena ndizichosa ndalama ya ndiwo akandipatsa kuti ndibwenze ngongole imeneyi kumeneko ndikuba. You apapa ndiyo kuti iweyo maqualities abanja ulibe. Kumbera mamuna ku? Ndiwe usumafuna uzimbera nda. Zimayamba tuchoncho. Siwatenga? Oho. Umatenga wina asakuziwa. Then ndizito anabandalama ya rent. Thupi limodzi licha. Aisolo lanokerako mkatikati mukubweza ano. Ndiye thupi limodzi lachita mbali yake. Ndiye kukubwera landlord akuti drama inaliso ya landlord iso. Ai. Zavuta. Mapetake thupi mbali imodzi izikagona kunja. Ine muno ndizigona mondeka. Ndibweze. Chabwino. Ndikuba, ndikulakwitsa, ndikunyasa maganizo. Ndizonunkha izi. Sizikuyeneka machitika mbanja. Ndikabweranso ndikambasa mamuna. Onse amene atayimbe foni awunikire khalidwe lonyasa limene ndalipeza limene amayi ambiri akulichita mu tsiku la lero. Ndimafuna kuti tiunikiriretu. Tisanayambe ino ndi ine. Sisopanda opyeza aso. Sikuti ndingaopeso ipano nafika kuti sindiopaso chita chilichonse. Sorry. Mwafika amene pepani kwambiri. Okay, chabwino ndimanena kuti ndimafuna tiunikire mbali zonse. Mwanena kuti khalidwe likuchitika. Azimayi amasolola makomomo. Kuli azimayi masimfiya okuti alibe nazo watuma kuti akagule chinthu cha 20,000 akuwuzani kuti chili pa 25. Ndipo alipo 5 yo amapita nayo kuti yes. Atenga. Ndi chifukwa chake Selina zikuchitika program yofunikira kwambiri. Tiyathokoze Mr. Hanke. Zikuchitikayi akuulula zinthu zonyasa zimene zimachitika m'mawanja. Zikuchitika kwambiri we target mabanja. Anthu atasanazo Maniva? Nthawi zina ndimanena nthawi zonse kuti izi zomangojoyina magulu, zomangotenga wazidebe wadusa, tikupeza zidebe tabwerani. Koma zitenje tabwerani. Yeso sakanizani sapato za plastic tabwerani. Iwe. Misizi tabwerani. Ayi. Mmene mumaliyamba banjali, munauzana kuti banja lisiyenda bwanji. Ndinu mayi wa pa window kapena ndinu mayi wa nyumba. Ngati muli wa nyumba mukuyeneka kuchita zokhazo zimene zili zololedwa nyumba. Opa window ndoti. Ya pa window to ndawatu manguti chikangodusa chinthu. Oh. Bwerani kuno. Okay. Si window shopping. Oh, yeah. Tuone nawo. Aona. Mkatikati moona siku lina za kuonaso iweyo. Kuli azibambo ena pano sadziwa mtengo weniweni wa zinthu. Chifukwa nthawi ino samakhala anamizidwa. Hey. Mafuta 17,000 eno mwawo zoti ndi 18 kawani mwatenga. Chilichonse chimene mungagule kandi tomato masamba pamaonjezeredwa kamtengo kodabwisa. Amayena ndi otero. Siku lina bambo ena nkhuku ndi 7,000. Azibambo ena akukanika kuti gulira nkhukuzo akakhala ndi ma 5,000 pake iwowo akudziwa zoti nkhuku Ndi ndi 7,000. 8,500. Ndiwo akapita pansika akupeza okomani wa nkhuku ali ndingotenga ipoti ndikwanisa Kani mapatsi wa- Kukanika kukugulirani nkhuku yafu ifacho ndi manamba day mtengo wa nkhuku Zikuchitika. Kani mapatsi so akupezeka pansika pano. Tikukhala muziko la okomaneti. Inu dikirani mundipase okomani wa nkhuku uyu wa 3,000. Aukaja masana mazulu ndi akwaitana maya junior. Apataja chani? Nkhuku. Sina kome. Ayi akoma. Koma sawano futo ndi chani? Manduza 8,000 lero taja nkhuku ya 3,000 pakomo pano. Yakwana. Ana sana suse. Atisana kute. Neine muzikuchitika mu program munomo. Sitifuna kuyang'ana mbali imodzi. Tiyang'ana mbali zonse. Kula azimayi ena amatolatola chifukwa ndi otolatola. Anangozolowera amene alili ambere mamunayo basi. Kani ndalama yakutchali chimene ya ku CCAP ya mujeni mmati chani ze makadi. Ambere mamuna basi. Kadi akadusa 500 kwacha kunyumba atenga 1,000. Adazolowera. Ndekule amayi ena chifukwa chimene amasololera ndipo choti abambowa. Sasiya zinthu pakhomo. Yes. Ndekule azimayi ena timadikira muledzere bwinobwino, mukhute bwinobwino, tisololemo nthumbamo basi. Mfundo yabwino imene mwafotokoza zikuchitika. Inenso ndikalezera. Mukuseka. Mukata? Iya, ningoyerekeza. Zilipo mulezera. Mwina mawa Mulungu. Si Bible. Ino mukalezera walo pateni zamu azidasire okumwawo. Pitirizani kaniyo. Komano tione chokhacho chimene chikuchitika mu mzimayi wachiwiri amene mwamfotokoza. Ndiye tipeze mzimayi iso wachitatu. Ali patatu? Akhala patatu. Uyo kubadala. Oyambayi uyu ndi wakuba ifoti yeyo mwa iye muli kuba. Ndiye alipo wina akuba chifukwa chowuzidwa. Ndazake? Kambere mamuna. Ine tuzikatere ndi mangotere. Mamuna zimbera. Ndizichita kusowa mpaka na yakugulu. Ya ma 500 akugulu. Uzungosololera. Ayi akachita mwakuti basi mwakuti. Alipo wina otero. Ndiye alipo ena amene mukuwane nawo. Oti amasolola nkujesa sopa khomo pomwe. Akusolola akutibera koma akujesa sopati. Kukagula zovaza iwe. Ntchitoyo ndi yabwino koma njira imene kugwirisidwa ntchito kuti ntchito yabwino ikagwirike ndiyo lakwika. Chabwino lekezani pompo. Munthu watenga ndalama ya la hafu la thupi lake. Zotenga zonse ndikugwirizana nazo. Munthu waba sanabe okuba ndalama za thupi lako. Munthu anatenga asananene ndalama ya hafu ya thupi yake. Kuti mzemba mawo kuba bwanji? Sanabe. Watenga. Kenako anaibweza atadziwa ntchito ya ndalamayo. Munjira ina. Komanso anazayankhidwa kuti ndalama ndilibe ndi anayipeza. Tinanena kuti mfundo yachiwiri timuunikira mamuna. Chifukwa khalidweso la amuna ena limene timapanga mmakomo. Lomati ndilibe muli nazo. Oya izi amati ndizalenti koma ena amakhala muli nazo odi. Kodi mesa tokapangira zinthu zina zosiyana. Okay. Timayamba kufufuza pepani sorry. Mzimayi nyumba mutu akugwira ntchito ngati banki. Koma nanga banki anamba bwera pa kompano ti tipase ntikasunge. Mesa machito kasiya kuweka. Okay. Mzimayi anasunga ndalama ya muna wake. Kenako okay chabwino. Anasunga ndalama ya mamuna wake. Kenako anaibweza. Maganizo anu ndotani. Mzimayi anaba. Manifasi bambo. Chabwino. Azimayi ena amene mukuonera inonso maganizo. Maganizo mwa awaruma. Osati maganizo mwa. Mzimayi anaba. Ine mzimayiyu anasunga ndalamayo chifukwa mauzi olo ku sukulu tuti nkatero munthu akanena kuti ine ndizanga dani Esther Lozani ngati akuonera ndizake ndatchule mayina asikana tinkabera limodzi Esther Lozani Ellen Nyilongo ndani akuziziwa inu wake wachina Mary Eladi munkabera limodzi munkabera limodzi angakangotuza kuti tilibe shuga ndeti kampeza muloka mwawo timamutenga iyayi. Tibatenga. Mesa ati alibe. Eh. Ndo akafusa timati wandani. Nthawi zina makhala Mesa mati ukumana. mulibe ndife tangotengamo. Ndiye mutatenga munamuza. Inu tumu inu. Oh. Bebadi. Okay, chabwino. Tipange chonchi. Pano pande Ikeso ndamvesesa. clip kenaka tibweraso. Mayi zokubazi munayambira ku sukulu zonse. Ndiyo. Sunaone ndalama ina yake inali mthumba ya trouser iyi. Ndalama zinga? Tangu yankhafunso. Sunaone ndalama ina yake kuno. Sinaona. How much was it? 50,000. Meso mati ulibe ndalama iyo. Iyayi. Kodi munthu athu akhala alibe ndumene alibe ndalama. Koma ndalama ilipo koma ili mapulani ena. Imene ndena ntchito ya. Ndimafuna ndilipire rent itu. Okay. Ayi ndithu sinaona. Iwe, last month ndinakupasa ndalama ya rent. Andazindikira 2 weeks ago landlord atandiyimbira kuti kunasala balance. Ingo yankhafunso ndalama unaiona kapena sunaione. Sinaona. Kodi Tikangoona kuti ndi ndani. Landlord. Koma iwe sunakuzandiwalisa kuti I love you. Ndizakuphulisa ndizibagera siku lino. Ndikuuze. Ndiyo. Sunaone ndalama ina yake inali mthumba ya trouser iyi. Ndalama zinga? Tangu yankhafunso. Sunaone ndalama ina yake kuno. Sinaona. How much was it? 50,000. Meso mati ulibe ndalama iyo. Iyayi. Kodi munthu athu akhala alibe ndumene alibe ndalama. Koma ndalama ilipo koma ili mapulani ena. Imene ndena ntchito ya. Ndimafuna ndilipire rent itu. Okay. Ayi ndithu sinaona. Iwe, last month ndinakupasa ndalama ya rent. Andazindikira 2 weeks ago landlord atandiyimbira kuti kunasala balance. Ingo yankhafunso ndalama unaiona kapena sunaione. Sinaona. Kodi Tikangoona kuti ndi ndani. Landlord. Koma iwe sunakuzandiwalisa kuti I love you. Ndizakuphulisa ndizibagera siku lino. Ndikuuze. Tabwera mudza ndinafotokozera kuti chigawo chimene chitikhaiti kutenga mafoni timve kuti maganizo anu ndiotani. Zimayi anaba kapena anatenga. Aliyense afotokoze mmene akuionera ndi mmene bamboyu anayankhira. Amati alibe ndalama. Kodi inu maganizo anu ndiotani? Kwa amene mukuonera pa Facebook tikunyadira mwayamba kuponya ma comments anu 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ndikhala ndikuwerenga tione kuti nanunso maganizo anu mukuti bwanji. Awatuma. Ndipo mpachabe kapena mwasintha maganizo. Asiningasinthe. Iya. Pena pake muzimverako. Ayi palibe kumvera. Palibe kumvera. Chabwino. Ine kuti kuchenjera kumene mwachenjera mwakuziwa. Mwauza kale anthu kunena kuti potengera ndi zimene bambo anayankhula kuti alibe ndalama. Ndene ndimafuna kumene koko anthu amene akuonera asafike kumwa changu. Chifukwa kumene koko kuli nkhani yake yapadera yokhudza mamunayo. Kusoza kuti sindikunama. Kuti chani? Zimene nanenazo. Kuti anaba mkazi. Iya kuti anatenga. Ye kuba. Kuti munthu umbera bwanji chinthu choti iyeyo alibe. Anamuza. Mesana anayankha amayi kuti alibe. Ino ngati kushopa. Ndiye chinthu choti munthu alibe iwe uchiba bwanji. Ngati kushopa amakuuza nzo kuti gulani chinthu ichi pa 1000 save 500. Awaruma muli ndi foni ndilibe foni. Nthumba mwanu ndapezamo foni ndayaba? Yandani. Hello. Ndili bwino kaya inu muli bwanji? Hello. Timvane kuchokera pa foni yanu tatalikirani kanema bambo wanga. Zodulana sizikhala bwino sizitisangalatsa timakhala okhumudwa kwambiri chifukwa foni imavuta kuti munthu upezeke zoti iyagwira. Ndiye mukamatiimbira talikirani kanema muonetsetse kuti maganizo anu mwasunga pabwino tikupatseni moni mutiuze dzina lanu ndi kumene muli ndi kuyamba kupereka ndemanga zanu mosavuta motero mochabe. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Ndaswera ni mwaswera bwanji. Ndaswera dzina komanso kumene mutiimbira. Amoli Moffat Maketo kugolomoti. Maganizo anu ndi otani bambo wanga? Mzimayi waba wasolola kapena wangotenga? Waba. Eh? Waba. Kuti akuba munthuyi? Kwambiri. Kwambiri. Oho, chabwino, tatifotokozerani. Kuneba kuda akamenya amene. Drama. Yonse imene imakhala yoti munthu akangoti drama basi yokupereka. Chabwino. Imakhala ndi drama onera kuti iyi ndithakuchosapo 200 kumbasa mzimayi kugula mchere. Drama iyi yolipira henti kunaiona pamene pajaita. Nde amayi awa ndiokuba. Oho. Usakokerera. Akukokerera ndani, mukulankhula bwanji? Mamuna wayankha kuti ine drama ndilibe. Anachibirize bwanji tokumakasaka mmatumba mwa mamuna drama. Amachapa inu munthu wamayi. Ikuoneka. Amachapa inu kwani? Trouser ikuoneka ili ndilamba, umachapa ili ndilamba. Ndilamba. Wakubalisani munthu uyu. Uyu ndokuba. Ndipo azimayi awawa awa. Alipo eti? Ayi uya ndi ali pacha maganizo anu. Zikomo kwa basa kuti ndona azimayi walipo. Kodi azimayi mukuona bwanji wathuyi waba kapena wangotenga? Awa ati ndi amayi, ati mayiyu ndi wakuba ndithu mamuna ndi wanzeru ndipo ndi osalakwa. Ine Mrs. Nenula kuno kundilande. Ena akulemba ndithu makomenti awo kuzera pa Facebook komanso pa WhatsApp yathu imene timagwiritsa ntchito. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera kaino. Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira? Ndikuyimbira kuno kwa Kaduli, Daudi ndikuyimbira kwa Kaduli. Maganizo anu ndi otani bambo anga? Azimayo waba. Inu. Ndikuuza miloka. Oho, chabwino. Panalakwika ndi pati chabwino. Eya? Tatifotokozerani zimene kokhala bwanji chabwino. Iye nanga soti watenga kopanda kumuuza uje ni mamunayo. Yana namuuza mamuna ndiye tuzokalaka akuba. Ikoma ndiye wangozitengera no mapetake ndako zanena kuti ndama ndiko yonena kuti waona kuti andoda kufuna ndama yelente. Ipata kuti ndiye kuti saka nabweza. Kupanda kubweza kubwera ndo ndama imene anatenga atu munthu ya. Chabwino takunyadira chifukwa cha maganizo anu. Nzomo wambiri. Zikomo kwa basi kudzera apa. Zoti ndalama iyi dinali ya rent. Ndakaika. Zimene tifuna kukambirana nthawi zikomo kwambiri. Ambuye akhale nanu waruma. Kupesa akuti kuba kumeneko mayiyu sanachite bwino akanapempha kapena kuwafusa akukananso ati kuwafusa akukananso. Khalidwe imene ndiloyipa. Ine ndi Amini Kaliwanje kumangochi. Makoments amene wandikutenga kudzera pa Facebook. Imene pa WhatsApp imene timayuza kuno kumibawa. Hello. Hello, mwaswera mwa? Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira? Ine mayo ndi kuno kuntaja, Majinga. Mayo anga maganizo anu totani? Maganizo anga ndikuwayikira mayi wakumbuyo. Waji sonaka. Nanga mambo amara alibe gari yesi. Mwaona tunkhani ija nanga. Ndiye alibe gari yesi, ndiye akati alilaya apezeka mwachithunga. Pamenepo nanga. Tsono mupitaso kuti? Mukuthawaso. Tsono muloweraso kuti nanga? Ine? Mumvekera kutali kamutawata. Tufuna maganizo anu. ITV napanga. Ila voice kwambiri. Chabwino Nathawapo kaye. Inde mwachita bwino. Tapitirizani. Ati mambo akumaongeza ndi bwino kummasukira mkazi wako akazanga pano zavuta tiyeni tiyende motero. Inde? Koma kupezeka zoti chamuna ndi wakubali pena ndikuvomeza pena ndiwazi. Mwaonatu. Zuwa kumasula umadziwa zoti apapa chili chonchi. Chabwino. Umazimva zoti amuna anga waparangokhala yatheti njale wako kwasunga kena kake mayi wakanangorejera rosaitusaso. Mukanagona panja. Ayi nauja ndi alifanya maganizo anu mayi wanga. Zikomo kwambiri. Zikomo kwa basi. Tikungofuna maganizo anu kuti kodi ngani mukuiona bwanji kwa amene mukuona pa Facebook talembani makomenti anu komanso WhatsApp amene timayigwiritsa ntchito mukhozanso kumalemba maganizo athu. Mnyamata wathu amene ali pa makina aziponya ndithu pamenepo nambala tipemphe pa makina apo tiponyereniso namba ya WhatsApp kuti anthu azitha Aha, kulembako macomments awo. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera, mwaswera bwanji. Ndaswera, dzina komanso kumene muyimbira? Ndine George Mwale kujiwe kumamitete. Amwale, maganizo anu totani? Mzimayi waba amene. Oho, waba za amuna ache. Amene waba kwambiri. Chabwino. Zangokhala kuti ndi ndalama. Akanapizamo zina, akanaulula. Oho. Akanapizamo zosakhala bwino muntumbamo, akanaulula. Mwayionanso tunkhani kumene mukuyipitisatu, Akalangopezamo akani makondomu akana. Inde, akananena kuti nthumba mwanu munali. Koma kuti ndi ndalama nchifukwa kabisa. Chabwino. Ndithu. Kodi zikuchitika iziza? Kwambiri. Mamwina uchita kwake tipange bwanji? Ayi, ofunika kukambirana. Akuti tizikambirana maganizo amwe alenda amenewo pa Facebook akuti kuba kumeneko anthu sakupwekesa tali. Ndiye kupwekesa. Ari munthu yakuba chifukwa ndi chaweni sititenga mopanda chilolezo amene nda Francis Chimenya. Kuti ndi chaweniso mpaka namafika pomwe anena adzimuna athuwo kuti ndi chaweniso awa nda Blessings Billy akuti komanso palibe waba apa mpabanja mulibe katundu kapena ndalama ya bambo kapena amayi. A Blessings Billy pa Facebook munena zona. Akwatira. Munena zona Blessings. Hello. Oh. Hello. Aya amene. Pepani kwambiri mukamatiimbira foni itatsitsani kanema tikuziwa zosangalatsa mufunanso mumve maganizo anzanu koma sizingatheke. Sono anthu omwe auze momveka bwino kuti pamene akutiimbira foni azitalikire, atsitse kanema wawo kapena atalikire. Basi. Ngati akuna zoti ziwavuta kutsitsa ndiye apereke mwina mayi kwa ena chifukwa tikhala kuti tiuchepesa nthawi ya mafoni anthu ena. Titenge mafoni angapo kaye chigawo chino kenaka tibweranso. Hello. Hello. Mwaswera bwanji mami? Ndaswera, inuyo mami mwaswera bwa? Ndaswera, dzina komanso kumene mutiimbira. Asengani kunchisi. Mami maganizo anu ndotani? Mayi zathu wabatu. Waba sanatenge kodi? Ayi. Ayi sanatenge, fo kutenga ndiye kuti akupatsa chilolezo abambo kuti tenga moni. Azimayi osolola tiuchulukira chuchitika nchani kodi? Komano kuonetsa unena kuti kuganiza kwa munthu amayi aja kunaperewera. Chifukwa iwo aja akanaganiza mwa umunthu akanapempha ndithu kuti adadi ineyo munigayire mu ndalama ndikagule zakuti zakuti. Chabwino. Komano ifo choti waja sanapemphe pamene paja ndi anaba mayi zathu waba. Wasolola mzimayi sanachite bwino. Pamene paja watichititsa manyazi ife azimayi azake. Zofika kumanyaziso nkhani zija? Ndipo isadagwetsa nkhope watichititsa manyazi kwambiri. Kwambiri. Olimba tu ndinu nomwe. Paja munambira kuba kusuku. Kwambiri osafunika kupanga zimenezi. Muze na amene iwakuba uyale apayi. Munthu umambera munthu. Mayi zathu wakuba watichititsa manyazi. Munthu umambera munthu chinthu choti alibe. Mwayiwala munapita kumudzi. Pamene pajapo saname sanachite bwino ayi. Chabwino mayi wanga. Komanso ndathokoza abambo aja anti mzibambo wachikondi kwa mzibambo uja sanaganizeko zakuti mzimayi nimpatse chilango uyu ayi. Kwambiri anakhululuka pompo. Mzibambo wabwino koma amayi aja akoze khalidwe asamatichititse manyazi ife azimayi azawo. Mami nakunyadirani. Ayi takondwa kwambiri chifukwa cha maganizo anu mayi wanga. Ndikomo kwambiri mukhale tsiku labwino mapatse moni adadiwo. Awa wafika ndithu. Zikomo kwa basi kani ndi imeneyo mzimayi anasolola. Inu mwayiwala. Kodi ndiukana? Kuti anaba. Okay. Ine ndunari munthu yanatali. Inu mwayiwala munapita kumuza anakuthamangisani. Kumuzi? Chifukwa? Inu simunatenge thumba la chimanga ukagulisa. Kumuzi kwathu? Iye kunoko kubanja kwanoko. Sine ndamene nasakuthandiza kuti munalakwisa. Eni malima ndi. Kumene munthu angandithamangize ndayambira pati. Chifukwa tini manena zoti munapita ku Tanzania kukulemekezaniko. Hello. Waswera bwanji? Taswera yananti Serina. Ndaswera atanyadira adzira komanso kumene muyimbira. Inetu ndi agama kwa senti kuno kulilongwe. Agama maganizo anu munthu waba uyu. Pamene popo chimene chinavuta kwambiri ngati banja. Ndichonena kuti zikuoneka kuti anthu akhale ali ndi kanthu. Ngati amuna akhale ali ndalama samauza akazi awo. Mwayiona nkhani ija. Eya, ndiye chimene chimafunika pamene ponjona kuti ngati uli ndi ndalama ngati uli ndi ndalama mamuna uli makobiri. Wakati uli makobiri mamuna umafunika zoti umuze mkazi kuti ndalama iyi mukuiona apa payi. Ndalama iyi ndaisunga ntchito yake ndiyakuti yakuti ikugwira ntchito yotere inde. Eya, ndiyeno zili ndi mkazi chakamatata nauzidwa kuti kutrauza muli ndalama yoti ndalamayo igwira ntchito pokhuzana ndi kulipira nyumba. Mkazi chasakanatenga ndalama sangaitenge akaya. Nde taoneni akazi vanomena kuyang'anirirani. Limene liyo mazuza ifaina ine ndikaiwala ndalama akatanga machapita limodzi. Kenako eya, ndalama chandimazaipeza ndekha kumata ichapira. Amachapira mommo mayiwo. Amaichapa limodzi ndipo ndalama isaichosa moso. Ine ndimakadaba kuti ndikugwira thumba ndikupeza muli 3000 ndikutereyo muli 2000. Mayi wangwira. Sakhala pa mpando kuyamba usakasaka mmatumba sanambe ochapa mayi. Ayi, pala azimayi ena ukapasa zovala kuti achape amayamba agudubiza kayi kukuntha kupiri zovala. Azimayi apacha ndende Sinanga azibambo pena mukati munyamule zinthu zosayenera kunyamula mmatumbamo. Ayi, iweyo ngati Aunty Selina nsakunamizeni banja nalenga ni Mulungu andi banja ni thupi limodzi. Isi ziyani kuti iweyo uzikabisa chinthu chimene uli nacho m'nyumbamo. Mwayiona nkhani yeso pano? Eya, ndiyeno pene pachapo mayi uja samaba koma mafuna amuonese mamuno chakhalidwe. Ayi, kwina kuja mafotokoza. Mwaona nkhani inu nine ndendende same WhatsApp group. Sindikudana nanu. Mayi uja amafuna angomuonesa mamuna akeyo khalidwe kuti khalidwe timakhala bwanji pabanja. Zikomo kwa basi. Mwayandikana ndi mpando. Kani pansi mwayankhula bwino. Zangotengera kuti anthu ena angona kuti zimayi uja anaba koma m'banjamu mukuonesa kuti chilungamo mulibe, chilungamo chili kutali kwambiri. Kwambiri. Nde anthuwo panafunika kwaweruza kwake anthuwo panafunika kuti amuna aja kuti ali ndi kanthu aziauza akazi awo kuti mthumba umumu muli chakuti chakuti kazenje akakandabisako chakuti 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 chimenecho ndi chako chatsogolo. Koma usangothamangira kuti amayi aja anaba amayi aja amazati ndalama ija abweza koma mafuna akaya aphunzitse amuna waja. Inutu mukufotokoza bwino. Siyeni nkhaniyo. Sipano chinavuta ndi chani kuti munthu amayi anene kuti mati mulibe ndalama ndiye mthumbamo ndapezamo aka. Iye anayi ndi nthawi yake Iye adikirani. Andodana gogoda mwachangu. Dikirani. Abwera kuchokera kuntchito auze kuti ine lero ntayendayenda ntathamangathamanga ndaona kuti mwezi ukupita kumapeto. Ndiyeno ndasunga kandrama akaka ndrama iyi musaigwire ndipo musaiwononge ndrama yake ndi iyi akabwera landlord mwapase. Eya, koma pepa panavuta zinthu tipona kuti tipoti mkuluja anali ndrama mthumba. Ndiyeno kunabweranso maganizo onena kuti amuna akamutigere ndrama ndifanika pange chakuti anati ndrama ndilibe. Ndiye ndrama chadaguguluza kazi changati nyumba yake sopano. Wakaipezano ndrama chakuti amuna amati ndrama alibe. Sule ndrama iyi yachokera kuti ndiyachani. Ndrama iyi ndiyachani yonseyi. Ndiye ndrama chakazi cha maganizo ake amaona ngati kuti ndrama ija mwina amuna aja afuna akapangire pena pake maphwando. Afuna akapangire maphwando. Ndiye iyo chanaona kuti okay chimene ndichira amuna ngawo ndiaphunzitse kuyambira kuti asapangenso. Nditenge ndrama indibise. Bedu. Aita kumvani. Aita kunyadirani kwa basi 4 minutes yachira kuti apa mulankhula. Ndithu Aunty Selina koma program ema kukhalani kwambiri. Mwaona tiziko mwambinunso kuimba foni kwa kukhalani inu. Komanso ndaona kuti timakribi mmene mabweresa tikumati basa chiphunzitso kwambiri. Amamvene ange nzeru zawo tathokoza. Mbambande machina amwe. Zikomo kwa basi. Awakale omaliza chigawo chino chokha titsegulanso malaini kumapeto ine ndi awaluma tikamaliza kukambirana bwinobwino fakiti tikambirana za bwinobwino ino ndine sitiyambana timpemphe pamakina nzathu Amfreza aponyenso clip kenaka tibweranso. Ndiyo. Sunaone ndrama ina yake inali mthumba yetroza iyi? Ndoma zinga? Tangu yankafunso. Sunaone ndrama ina yake kuno? Sinaona. How much was it? 50,000. Meso matu ndrama iyi. Yeah. Kwa ndiru munthu athu alibe ndumanora alibe ndrama. Koma ndrama ilipo koma ili maplani ena. Imene ndena ya ntchito ya? Ndofuna ndilipire rent itu. Okay. Ayi ndithu sinaona. Iwe, last month ndinakupasa ndrama ya rent. Andazindikira 2 weeks ago landlord atandiyimbira kuti kunasala balance. Ingo yankha funso, ndalama unaiona kapena sunaione? Sinayiona. Kodi? Tikangoona kuti nditani. Ndalandrodi. Koma iwe sunako zandiyiwalisa kuti I love you. Ndizakuphulisa ndi zibakera siku lino. Ndikuwuze. Chigawo chinanso cha program ine yazi kuchitika timanyadira kukondwa koma kumwemwetera chifukwa choti inuyo mumayitsata program ineyi komanso kumayika maganizo anu. Cholinga chathu tithandizane nzeru. Pena wina amatha kuganiza molakwika, wina nkuganiza mwa mtundu wina, ndi timabwera pano kuti tithandizane nzeru zimenezo moyo nkumapitirira. Palibe wakwiya, palibe wadya awaruma. Ndakwiya. Palibe wakwiya jadi zaba poso. Okay. Banji. Zomati ndilibe chinthu chouli nacho ndi mwano. Timing. Zimabweretsa khalidwe limene tikuliona umumuli. Munthu wamayi anatenga ndisangatsa bambo aja foni yawo kuti anatenga mwina kuti amphunzitse phunziro kuti ineyo mmati mulibe ndenda chipeza ndatenga. Mukafotokoza ndalama ndili nayo koma ikugwira ntchito ABCD. Sindidziwa pena azimayi ena ukauza choncho nonso amapanga zosiyana, azimayi ya shopping all the time. Nthawi iliyonse afuna azingogula zinthu, azingonjoya, azipanga makuti zimene zonse nzanu zinasonkhana ine tsiku lina. Komano kusanena ukuku ndi kumene kungamayambise khalidwe lili apale. Musandiyang'ane mokwiya, mati kwa muyambeza azibaba. Tiye ndiyambe nkhani ya azibaba, ndayiyambisa pamene papa. Osanena kuti ndalama ndi yachani. Oh, ndani bambo watu. Tuka. Ndi chifukwa mzimayi wasolola kuti abwina amafuna apite nayo kwa achina esinati ndi azibale ache. Ndeine ndingoitenga. Okay, kuganiza nkwaulere. Sitingatsutsane ndi maganizo a munthu wina aliyense. Ndalama ndizoona. Iweyo amene umapeza ndalama yochulukirapo chifukwa nyumba mmakhala mmodzi opeza kuposa wina. Nthawi zambiri zimakhala choncho. Chabwino. Nthawi zina amayi amapeza zochuluka kuposa ife, nthawi zina ife timapeza zochuluka kuposa amayi, zimathekaso. Komano ngati mutu wa banja chimene chimasowekera apa inali communication. Apa zikuoneseratu kunena kuti nyumba umumu transparency mulibe nkhani ya ndalama. Alisema njama yake. Alisema njama yake ine ndi provider as long as akudya kaya soya pieces amene ndatsana naye. Manife? Kumene kuli kulakwitsa. Tikuchita zomwezo abambo ambiri. Koma tikulakwitsa. Nawo munthu amayi akupezeka wokuba chifukwa cha msampha umene ife tinatchera. Pakusakhala okhulupirika maka pakupereka zimene tili nazo. Nthawi zina amayiwa amatizunza chifukwa chonena kuti saziwa chenicheni kapena penipeni pamene tili. Kuti amuna anga makhala ndi zingati. Ndi akasolola lero amaona ngati azipezanso mawa, masolola day. So we are living in the world of competition whereby azimayi kapena kuti amayi ochuluka ali pa mpikisano umene alowa nawo. Seda mwayikayo. Inenso akazi anga amayifuna. Ena sakugona tulo. Ena sakugona. Funa zeda ngati yau ya Selina. Manifa? Iya pamutu pose nzikachita choncho inu zoti inu yosisiranulo ndilonyasa kuchokera ku mtundu wa kwanu zimenezo sakuziwa. Ndizonyasa munthu azifuna mwanena zimene mafuna ulankhula. Sitimunyozeka sizokhazi. Basi ndalankhula chabwino. Sisi lopoteka. Zoti lanulo ndilonyasa kuchokera. Zoti ndine nkaladi sadziwa ayi. Nkaladi muntima ndizoona. Komano chimene tikufuna kunena pano nchonena kuti akaladi nonse muntima bwerani poera. Inako kwanga naye akaladi. Ndikuziwa. Ndi akaladi kani? Sipano tikumamwa atu paja zoyeresa. Iwo soyera ndokuda koma akaladi. Mene mayamba ntchito pano mubwera. Ene singaere. Mayanga nzoti nzazaire. Tazipitiza ndizime mulankhula tanisiyeni. Kodi mukumamwa nawo zimenezi? Singapangeza. Namva wina akakuti achimwene mkazi wokuda mwampeza mumusamalise. Ife ndoso watu pangolini. Pangolini. Kuda chonchi munthu kumakhala kuda chonchi pangolini. Oh inu anthu akuyera ziko tazipitizani kani awalo mutakulisa. Now chimene ndimafuna kunena ndichi. Ndizoona ndalama ija we budget. Pali ma budget ena abambo timapanga tokha. Alipo ma budget ena mmabweresa pa tebulo. Chimodzimodzi amayi akapeza ndalama, ndikalandira ku village bank, ndilibe nsapato kuphazi, ndifuna zitenje, ndifuna chani. Kanikiresi. Zimene zichazo pa umunthu zimangweneka zizitero. Komano chimene chingakhale kuti chibweresa mtendere kapena ubwino mnyumba mochuluka, chimene chati chitenge chibwere pagulu. Mwachitsanzo, ine ndilibe TV kunyumba kwanga, ndikufuna TV. TV ndi ndalama zochuluka. Ndi auze anangabi, takhalani apa, ndimaona ngati tiyambe kuseva, ine ndizikagwira ntchito, ineyo ndizikupasani, muzisunga ndalamayi, ndizayifuna nthawi yakuti. Ownership. Munthu amayo jammakhala zoti mwamuyika mu chigawo choti aziziwa kunena zoti zimene tikupanga apa, gawo langa lilipo, tikupanga chakuti. Mukamayendera limodzi sizivuta. Koma izi lero mpasi ya ndiwo 5000 foti wakondwa, mawa ndi nkuja umpasa 2000. Ala amapeza siku lina mwakuti ndiye munthu chamakanika okhala penipeni kuti kuti chini chimene timadya pamuzi pano ndi ndalama zake zingati. Maniva tikuyeneka kuyenda limodzi pa nkhani zachuma nyumba. Chabwino. Now munafotokoza mfundo yabwino unena kuti amayi ena mukauza zoti ndi mapeza 100,000 pa mwezi, ndiye nawo zophodera kuyamba kuphoda maso, nkubwera zikope za kunjazi, nkuphoda mano, zino lili lonse kuliphoda, zophodera zimene zozo. Chala chilichonse mafuta yake. Chala chilichonse. Pali sopo wina mmachita kuika mmazi, yemweyo mafuta, ziliko tukunja kuno. De budget kuno. 50,000 ikugula mafuta okuhodi nzimayi, ate aziwala pansi pa town pano. Kodi umawala mimba mulibe kalikonse. Izi ndizo zofuna kuyamba naye. Yosagwira. Chabwino. Komano tikufuna tipeleke uphungu kwa azimayi okhawo amene akumvesesa kuti banja titakhala zoti tikhoza kumayendera limodzi, zinthu zikhoza kumayenda bwino. Nthawi zina abambo timathawa kupanga review mmene timapezera zinthu zathu chifukwa cha khalidwe ali nazo amunanga. Nsalu 10 nzimayi sakuvala, koma wayambira kuvuta akatenga zinaso. Ndati koma Java iyi, koma ndati wakawaka uko. Ndi azibambo amabisa. Ndikulena amabisa basi kungobisa kungozolwera obisako. Yawo ndi awandende ambombo awandende. Ndi izo ndi azimayi amasolola atu. Iya, koma be asasolole chifukwa. Iya, simunataka kusolola, azisolola. Koma azimayi amasolola. Yes, ndichifukwa ndikutseka ano mchitidwe umene kuchokera lero tikamaliza pa. Azibambo samapange zimenezo Asiretu kusolola. Chifukwa ngati simukuluza kuti muli nzingati, kenako mwanji ineyo ndikukonzakonza kuchipinda. Gululu ndi 5000. Ndangokumana nayo ine ndikupanga zanga ndisiye. Iwe mene umankwatira mkaziyo suma zozote azafuna kuvala. Ndikunena ndi iwe ukuonera TV. Iwe suma zote amene azafuna kudya. Zimaonjeza. Koma ndiye ukudya tungati chitute pakhomo pano. Aji kumene. Akweneka apakire. Yekwa uzamaje. Tipange chonchi zimaonjeza pena. Azimayi pena amatha kusolola kuti akagule even zovala za ana. Kule azibambo ena they don't even know kuti mwana wao kabudula size ndi size chani. Asolola kuya ndiwo. Asolola kuya cha. Nde izi zosololazi kwa ena ndi mtima oti anangozolowera asolole paliponse pamene apeze. Pamene ena wakasolola sikuti amakadya zigumu kapena zibwente kusika akapangiranso zinthu zapakhomo. Awawa okubawa ti asiye uku. Okubanda ati? Awa amene anazolowera kuti chicho sabi basi. Ulo ndrama ya ndiwo. Ndikusunga ndrama ya kuchali cha amuna auto amene atengaponso. Kagule masamba 1000 ndilibe chilichonse. Akagula 300. Ukasala chenje amuna usabwezera. Sama kagula iye amapita kwa neba amene anazala masamba kusaidi kwa bafa. Ndi akabudula budule kumene kucha. Kuta? Kubudula. Ndalangula basi. Ayi ndichichewa chabwino bwino. Muziko munomo. Ndichichewa. Ndizoona ndichichewa chabwino bwino. Ndi munthu choti sunga mumvetsese pachina chilichonse. Olokumpasa ndalama 10,000. Kaguleni zovala zanu zomwe. Apezeka wasebera soeka. Ani ngugula za 7,000. Ndikauza kuti zizi amapanga 2525. Zovala magula mtengo kunyumba. Mitengo yosiyanaso. Mina amafuna akakuonjezere nawo naye ndizodula sindikwanitsa. Koma timafuna tikambe ndiye khayo amene akulowa mchitidwe uwu. Chifukwa choti sakusamalidwa. Chifukwa choti sakusamalidwa. Idea ikuzokhala yabwino. Koma timing ikuzokhala yolakwika. Maniva? Chimene ndikutanthauza ndi chani? Njira yabwino mwina. Mwandipasa ndalama ya ndiwo Junior alibe maslippers. Ndalama iyi. Ndikatenga. Ndukangulira maslippers. Nthawi zinanso kamphamvu kachizimayi kwa abambo amene we are not responsible enough kumabanja athu kamafunika. Chabwino muli pompo. Anatidyera 10 minutes yathu kumayambiriro, ifenso tiyidya kumapeto, sitingayimve. Apa tifuna tibwerezenso clip ija, tikabwera titengenso mafoni apa timve kuti mukunena kuti bwanji, kodi zibamboyi. Apapa tingopita kumafoni, fa clip yo yaoneredwa. Ena abwera mene. Simati 10 minutes. Ena abwera mene. Mwati 10 minutes eh? Nze mfuati sapite? Eh. Okay, chabwino. Cholinga ndine tiziyankhulabe? Yeah, palibe kuyankhula. Koma nkhani ndota apa tingopita kuchani? Kumafoni. Tingopita kumafoni. Clip yo mudana ndi aying'ono, ndi ya 1 minute. Angoibwereza. Ndiye kuti komatu iweyo uzandipangisa kuti nzaiwale kuti I love you, zakuthudzula diso ndi 5. Kama menyaneso nanuso. Pali chomenyana naso. Ah, zomenyana zonso ndiye ziti. Aya wakubatika ngwira timamenya. Iya, zomenyana zwaye. Kuba kunkochita kumpasa munthu ama. Pezani njira zina zosovera mavuto, zomenyana zwayi. Siku lina akaza kumenyana. Iya. Tuonele soka clip tikabwera titenge bafode adu timve kuti maganizo anu ngotani. Ndisalankhule. Mesa mafana ndipeleke ujeni remedy. Mama kina Humphreys tiponyereni clip pilizi tibweraso. Ndiyo. Sono ne ndalama ina yake inali mthumba trouser iyi. Ndalama zinga? Tangu yankafunso. Sono ne ndalama ina yake kuno. No. How much was it? 50,000. Meso matu libe ndrama hiyo. Yeah. Kwa nini mtu atakora alibe ndumano alibe ndrama? Kuma ndrama ilipo kuma ili maplani ena. Nimene ndena ya nchiro ya. Ndio ndilipire rent itu. Okay. Ayi nditu sina yoni. Iwe. Last month ndinakupasa ndrama ya rent. Andazindikira 2 weeks ago alando data ndiyimbira kuti kuna sala balance. Ingo yankafunso. Ndrama unaiona kapena sona ione. Sina ione. Odi? Ngona kuti nditani. Ndandrodi. Koma iwe, sunilako zandiwalisa kuti I love you. Ndizakuphulisa ndizibakera siku lino. Ndikuze. Ndiyo. Sono ne ndalama ina yake inali mthumba trouser iyi. Ndalama zinga? Tangu yankafunso. Sono ne ndalama ina yake kuno. No. How much was it? 50,000. Meso matu libe ndrama hiyo. Yeah. Kwa nini mtu atakora alibe ndumano alibe ndrama? Kuma ndrama ilipo kuma ili maplani ena. Nimene ndena ya nchiro ya. Ndio ndilipire rent itu. Okay. Ayi nditu sina yoni. Iwe. Last month ndinakupasa ndrama ya rent. Andazindikira 2 weeks ago alando data ndiyimbira kuti kuna sala balance. Ingo yankafunso. Ndrama unaiona kapena sona ione. Sina ione. Odi? Ngona kuti nditani. Ndandrodi. Koma iwe, sunilako zandiwalisa kuti I love you. Ndizakuphulisa ndizibakera siku lino. Ndikuze. Chigawo chimenechi tifuna timalize kutengera ndi nthawi yathu chitemwa changu timve maganizo anu kuti kodi timafotokoza pano kuti ena amakhala makhalidwe amene ali mu nyumbamo, communication siri kuyichita bwino, penanso abambo mwina sitifotokoza kuti zinthu zikuyenda bwanji ndifukwa amayi amatha kusolula. Kuti nkhani imeneyo inu maganizo anu ndi otani? Hello. Hello. Mwaswera bwa? Ndaswera kani madam? Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira. Ineyo ndi Johnson Nzende kuchikwawa. Kuchikwawa tikuti azibambo pena kusanena kwanu nduko mmativuta kuti tizisolola, maganizo anu ndi otani? Inetu poyamba nkhani inali isanaimvesese komano ntaoneranso clip zachiwiri amayi wandaapezera vuto. Oho, chabwino. Chifukwa kuti abambo last month anapereka ndalama ya lendi kuti akapereka mayiwo. Ndi anadabwa alando dawuzata komatu last month kunasala ka balance isotu. Ndiye this time abambo anakugaza kuti akuli bwino ndikangopereka ndekha. Ndizapezeka sura amayi ajaso aitengamonso ndalamayi. Aisunga. Ayi kapena pacheso ndofuna kuti chifukwa poyamba ntaona ndimaona ngati kuti mubanja mukusokera effective communication. Kuti abambo sakumafotokoza bwinobwino kapena anthu sakumauzana bwinobwino mmene ndalama zikuyendera. Komano this time ndaona kuti aya amayiwa ndokayikisa Alizochitika zawo. Njira yawo. Ndezongofuna kuti anthu akuakhalira pasi kuwalangiza kuti yayi, ndalama ya ntchito ndi ya ntchito, zikakhala za manyadozo pambuyo, koma tiye ndisogoze zofunikira kayi Awa amwe nchape awa. Ine ndimire pamene popa awalumba ulemu wanu. Ndathokoza atate. Ine ayi. Ndimangoona ngati mungomulalatira msikana, koma ayi ndithu. Ndiwakubatu munthu itu. Tsono ulemu mukungogamba limodzi. Wabwino eh. Aita kunyadira kwa basi pacha maganizo ano ndilenge mafoni awiri kapena atatu. Ino mafuna sole. Kuti timve. Mafuna ole. Sakupeleka ulemu kwamba avatwa. Kodo kubanda. Inu. Aya usateka. Kafuseni. Oh. Ndani ya suga ichi. Eh. Mwisugiraka. Hello. Hello. Mwasera bwanji. Asomo gaini. Ndaswera dzina komanso kumene muyimbira. Ine ndi Yasini Kambuzi kuimbira kuno kubango. Maganizo anu ndi otani? Bamboyu mwamona bwanji? Bamboyu tu wani ndiyankhula pawiri. Ndiyamba ndi bambowa. Ndikuonesa kuti kachilungamo kakuvuta kwambiri kumasukira akazi ako kuvuta. Chabwino. Panaibe chifukwa choti azikachita mofusa kuti mtrauza munayikamo ndrama, which means ndrama yamabisa iwowa. Komanso kwina ndikhoza kumpakira mzibamboyu chifukwa cha poyamba landlord adafunsa kuti kunatsala balance, usanza kuti poyamba mamuna amamasuka koma mpasa ndrama mkazi wake. Koma chifukwa chakusakhulupirira kwa mama matekaso ndrama ija kumagwiritsa zintchito zina. So mwina nchifukwa anapanga decide kuti ndrama zipereka ndekha. So apapo onsewa ndikuwabulema choyambira, koma kwambiri akhoza kukhala mayiwa panaiso kusakhulupirika be. Ndithu. Chabwino, takunyadirani kwambiri chifukwa cha maganizo ano. Nzomo kwambiri. Sala mafuna awiri kuti tikwangulepo hapa nthawi yachita njiro. Kodi maganizo anu ndi otani? Mzimayi UF zimene analifunsa kuyambirira awalumana ndikalipira. Maganizo anu ndi otani? Hello. Ikatero timati 10 ndi yadwangwa, eti 10 yadwangwa. Mwaonatu. Ine ni madabwa ndati kapena mwina nawonso amasolola so kumeneko eti. Zosateka. Awada mwasera bwanji. Ineo ndaswera bwino. Kaya iwe Selina Dumbula aka Mai Mukaka. Ine pano ine ndaswera ine kaya mai wanga kumeneko. Kunonso alipopo amene wakupesera baba akone. Achipewa ali bwino. Babande adeso ndamuona alipo. Ule mwana achimwene. Ndithu ndithu ase. Fotokozereni maganizo anu pa nkhaniyi. Mwachidule kupeza tili kumapeto. Ineyo pachichewa zimene wapanga mayiyo timati kuba. Vuto limene lili ndazimayi ambiri, koma we thank God kuti wanga evesa ni munthu onena kuti nsaname azathu aja anapereka kuti wawo amapanga mauto mwakuti amachapira momwemo eve amasolola nthumba mmodzi akuzikapo china chilichonse olo 50 kwaja timazayipeza. Ndiyankhule ndithu pa air panopo kuti eve ali bwino moti ine sindigulo zimangirira chifukwa mukunene patu awandawanda nakunyadirande ya ndiye mwachidule ndimosunga nthawi uyuyu mayi sanachite bwino apopo pandalandodi kubwera ndrama imene akanakaijera kuti akanapanga yayo koma sizabwino zimene wapangazi. Chabwino. Ndithudi. Ndathokoza mayi omwe asegule sukulu atiphunzitse kusasolola. Ndathokoza muyankhulana mbali inayo. Siko kwa basi. Ndakunyadirani usiku wabwino. Anafuna kuti asaiphonye koma abwere ndi maganizo awo. Simwandipasa kuti ndosolola ndiye ndizingovomera. Kumene kwa chilungamo. Ngati chinthu chendachigula 99,999,999 ndimanena bwino bwino. Kuti 100. Mabweyaso ndi malisiti. Ine silingasolole. Sino olembesa malisita. Hello. Nditenge foni yotsiriza apa kenaka kwangulepo kutengera ndi nthawi kodi maganizo anu ndi otani nkhani ndi imeneyi. Mzimayiyu mwamona bwanji komanso mzibamboyi mwamona motani. Hello. Mwaswera bwanji mai Serina Dumbula Mkaka? Lonse atatu ndakunyadira, ndaswera. Kaya inu mwaswera bwanji? Moyo wamphamvu kuno kuzomba kuchinamwali Uncle Dan. Uncle Dan. Ya. Mzimayi ndi mzibambo achita motani? Nkhani yayikulu imene ndayiona apopo. Zimakhalanso anthu batengani nakumana bwanji. Chabwino. Fangali anthu munatengana mmapando. Inde. Ndizimachulukira kwambiri. Kuti anthu amatengana mmapando eti? Nengati anthu munatengana mmapando makhala kuti mulibenso nthawi yopana. Wina aliyense imankhanga ndi amapenati ili pa 50-50. Nyowa aliyense azipanga zake. Apati chimene chagwa mbali niliwo. Inde. Ndipo kuti kupempha anzathu amapemphero ngati asogolera awaluma apitirize kutipempherera kuti umenewo mwina maziko mwathu muno uchepe ndithu. Chiwanda ichi nchofuna upemphera uli mchikwanje pansi. Eya. Tatogoza usiku. Uncle Dan usiku wabwino. Ndakuti mukale omalizanso chigawo chimene chamafoni. Zikomo kwabasi. Akuti akumwaza Yesu paliponse afikire mmakomo ayende akhale momwemo asasunthe Yesuyo chifukwa kubako ndekuli kubasa amini kutenga osanenako kulipo. Ayi tiyankhe yomaliza. Mufuna akubwera kusatitsekera malaini. Kuti chani? Iyo, udindo umene. Hello. Mwaswera bwanji? Ine ndaswera bwino kaye, waswera bwanji Selina Dumbula Mkaka? Ine oswera ine ndachita kunyadiranso kuti mwachita kunditchula bwino kwa basi. Inu dzina lanu ndani bambo wanga? Ine ndi Lazarus Gomano chokera kuno kudwangwa. Mwaonatu. Ine nnadziwa atu. Tsono mwabwera ndi phesi lodabwisa lero kaya. Iyayi basi mwanthawi zonse Tikanakutsekerani pang'onong'ono awaluma Ine ndinadziwa kuti mukuimba ndino bwana Gomani. Awaluma anaziwa akapanda kukhala landlord timene atikhale kubwerera kubwere chabwino. Banja ndi limene lalisiya m'manja mwanu maganizo ndotani? Maganizo nazoti mzimayi sanapange bwino kwambiri. Anazoti izi zikuononga mabanja ambiri ndikuti utsimikizeni ukadakachero. Ukhazo zoti zibambo asakheni mtima ukonje ungona zoti iwe ndizasanduliza I love you kana panakapezeka zikuwanjedwa. Akanachapa makofi uyu. Ukhala zibambo ena malawe zoti china chake chasintha apa una wake uyachira mapenati mwachidule. Inde. Ndingothokoza nazoti hayi uyanelo kukhala ena akifana kangopanda kubwera landlord athu awawa. Landlord athu awanapo. Awawa Kingston wande kuti ilu drama sina katulu. Inalowa imene inapitiratu. Inapitiratu. Ole mwano. Basi ndimalize choncho tu. Takujadirani mwabwera zotitsekera malaini athu tsiku la lero. Mukhale ndi usiku wopambana ndithu amene pawaluma usiku wabwinoto. Zikomo kwabasi. Zikomo. Maliza chigawo cha mafoni tinyadire nonse amene mwatimbira timakondwa. Mayunitsi anu nthawi yanu kuyesesa kuti mulankhule nafe zofunikira. Mzimu wachiziwiso naziwa. Inde tunamva. Nanga banja msimu kundiyamira. Kwa amenenso mmatilembera pa Facebook timakondwa timanyadira pa WhatsApp choncho zimafunika choncho tiziyendera limodzi samangolongola tokha pano. Awaluma nkhani ndi imene imalizeni osatiza banja. Ayi banja silita. Banja timayeneka ena akana ndisangalasa kuti banja analenga ni Mulungu. Mulungu anangolenga banja. Koma okhala mbanja fesife milungu here. Tibwena tizichita zinthu chabwino. Timangofuna kuti tatikambirani mbali ya awa alibe koma ali nazo ndalama. Ndikuipa. Ndikwabwino chabwino ngomuuza nzakoyo kuti anti nemene zinthu zili pakhomo pano. Anti? Zinaso zimene zomapalamula nazo makomomo. Mkazi wako anti? Lankhulani bwinobwino ngati munthu akuyankhula ndi mkazi wake. Anthu amachulana mayina osiyana. Lankhulani ngati kumulankhula mkazi wake sungamitane mkazi wako kuti anti chani. Simwati ina chibe. Ndene ndikubwenzereni inuyo. Anti. Anti. Anti chani. Mufuna chani. Anti. Mufuna chani. Mayina osokoma ali pa dzikoli. Anti wakuti. Chabwino. Mumuuze. Ineyo amaidinki dinki mene zinthu zilili apa. Amaidinki dinki. Chabwino. Zibiriza. Ama dinki dinki. Ineyo ama dinki dinki mene zinthu zilili pakhomo pano. Zikuonesa ngati business yako checha yachita bwino. Tapeza kokaphindu. Business ija yatipasako 10,000. Ndipo nyumba muno tikusunga 10,000 iyi. Nzako yakhale custodian wa ndalama. Nyumba. Okuba timasungisa. Yetu. Amene okunkayikirayo ndi amene umayeneka kumpatsa. Ndiye plani yake pali zina timazisiya nkuziyiwala dala mwina 2 weeks osafusa. Siku lina nkungomututumsa kuti amadenkidenki ndalama yanga icha. Inu ndi amaejectors my size chonde zoberana pakompana sizikufunika. So mukuseka chani. Ndikupasani maina achikondi. Chikondi yake chakukwaya. Chikondi yake chakuti. Komano tinene pano Selina kunena kuti nkhani ya banja ndetalalika. Kwambiri. Okumva amva. Tizikambirana makomomu. Makomomu. Tiye tizikhala ndi abale tikuyenda chonchi. Ndipo tizikhala ndi nthawi yopemphererana. Tangoganizani. Uyuyuyu marifai. Mmene amakwera phiri la Sochi. Nkumati Ambuye mundipase mamuna. Mulungu ndikumpatsa mamuna. Kwa Mulungu kwana akapemphaso kuti mundipase mamuna oti akamasunga ndizimbera banja akanalipeza. Anthu tikusala kudya tipaseni mbanja. Lero banja lija labwera. Ndi nkumalidoda dada ngati mpira. Banja sitidoda. Banja limafuna anthu ozichepesa. Wina akakuwa iwe utsike. Nawe siku lina ukazakuwa nzako yatsike. Pano ndeti mapereka uphungu wa ulere kwa mabanja kuti at least tikhale ndi banja labwino. Kwa banja likakoma dziko nso limakoma, mpingo umakoma, mudzi umakoma. Koma tichulukirenji anthu amene tikusiya khalidwe lathu la pabanja nkumabweresa zachilendo zimene aneba amapanga. Ino hane akakome pamuzi popanda ndalama hane. Sangamveke. Ino tizingochulana mayina tu basi. Sangamveke ngati akamba sozosiyana. Mahane wa ndi anthu okuti thumba lindithu kuchita bwino. Ngamu 2000 bola. Mukamauzana be sweetheart chanchani. Achina Peter onso kuti alibe kena kalikonse. Ino tizingochulana ndi bambo yawo Jeni basi. Masiku azipita. Ino ndi atate. Ino muli nchipongwe. Akuna machikondi sindalama. Komabe zina zimachitabe kulemera nka. Ayi komano Mwina na sweetheart dawu zanje bwana 3 weeks ago zimukula kuzana. Wina akangozuka walowera. Wina akangozuka walowera sweetheart yomwe yambira pa. Sweetheart amakoma kwa banja limene simu yambana. Tiuzane chilungamo pano. Kodi rumba banja osaka kuti safuna kuyambana atu. Adama yambana ena kuyambana okha nkhani yezo kuyibaliza okha zawo yasana budzi. Kuyambana kokomana yambana. Maganizo mama. Kusayambana konde iyayi. Ayi komano kwina kuti mangufuna ticheze pang'ono. Banja maina timachulana maina posatengera chuma kapena chani. Banja ndi mgwirizano. Ndalama tikagwirizana nyumba zimayenda bwino kwambiri. Ndalama tikagwirizana ndaliso nyumba umabwera. Komano chimene timafuna kunena nchonena kuti tilipo ena amene timakhala tikuyesa dala zida. Ndingotenga mwina sadziwa. Khalidwe ilili loti last week kapena last time nakupasa ndalama kapange chako. Ndikapanga zosiyana ndi zimene tanena. Mwapita kunsika ati mukagule ndiwe fama peza polo ya ujeni ya magesi ya yagwa. Mukugula. Iwe nayo ni senzeni. Kutaziwa vile. Ndapita kusika. Ndapeza chakuti chachipanda kwa. Kodi tinauzana. Kuti chimeji tuchifuna pakupa. Inu mesa mapitira zina chimeji chubwera chipanda. Mulipo amayi ena. Chachipa. Ena chonde khalidwe ili mmagwanalo mukuyesedwa. Buledi weni. Kaguleni buledi basi kunsika kuja ndizitenga buledi wa ulere. Ndalama zika pathumba. Mapetake buledi ukukhala ndi iweyo nonso pano. Ngani mende iti? Yeah, ndikunena. Yeah, ngani mende yamba nthawi zanji. Pano pa ndikuyamba. Ndiyimalizaso. Fazo satira zazo sese. Malo mukagula buledi mukasandukako buledi. Malo mokuti ndikape mphama ndimana ndiye ndikangopesa ondipasa kunjako. Zimakathera tu kumene koto. Mapetake kumene kuchaka kakugwira chonde ndikhululukireni apa chikhululuko sichingaende. Akhululuke so omana uyu. Sizingaende omana yemweyo. Kubala likatu. Mayona nkhani chamene imathera. Mawanja awa tikwasokoneza toka. Mwakwatiwa ndi mphawi, pemphererana wina ndi nzake, Mulungu azadalisa. Mwachita mwayi iwe ngati watopa kagone. Maniva mayi? Iwe ngati watopa kagone. Ndadi. Ya ningoyerekeza. Tizipita. Komano tinene Selina chilungamo pano kunena kuti pali zinthu zina zimangweneka kukhala nkudekha nkudikirira. Chifukwa samayipa moyo wake wonse. Ajama menya azikaza waja, ajama menya azimuna nkumachitira chipongwe aja. Imafika nthawi Pena mmapeza phe ngumacheza kumati sha koma tungati sizimenyanatu ngati siziyambana. Mwika mamuna. Kumponderera. Akafuna kumenya azimayi amamenyatu. Na nzimayi akazangufika kuti lero lungondipha iwe ngozazote ingotsegula ndicheseko ndituluke ndithawe. Awe umphati. Chabwino Waluma nakunyadi nani? Ndathokoza. Kuti nali mozi program ya lero. Timalize motero tenga ndithawe. Nkhani ni imeneyo yonena kuti zinthu zinazo zochitika chifukwa sitikukambirana bwino bwino m'banjamo ndalama ilipo koma ikugwira ntchito A B C D. Chakuti chilipo koma chikugwira ntchito chonchi sichikwanitsa kupanga zimene mufuna nthawi ino chifukwa choti tifuna tipangire chakuti zomangosiya m'matumba kumangosiya mchikwama. Ife azimayi tikamakolopa kuchita general clinic tikakumana nayo gululu ndalama ija ndikuitenga kukagulira kapena kukasiya ku village bank. Tabasi tinabe funso limene muziyankha kwanu konko. Ine ndamaliza. Ine ndi Selina Dumbula Mukaka. Clip ya lero mzibambo osiya ndalama paliponse cholinga chomuyesa munthu wamayi nkumanota alibe ndalamayo koma ali nayo ili nthumba ya trauza yotilamba alipomwepo Kingsley Luwani. Bambo wanzeru amabakirawa Andrew Waruma. Mzimayi amene anatenga okubanga tinu anauzidwa kuti chinthucho mulibemo nyumbamo ndi anachipeza maganizo kuti mwina ndi mina komane kapena zangopezeka mwangozi mwina manja anga apangisa kuti ndalama ipezekemo. Tisi Chinombo ndamene munaphunzira naye maneno mabana shuga uja ngobaje bwana that's it inoto kuba kukweni na amene ai mene mwavalia magalasi mbava yeni basi sinikabe ile ladisi. Okay. Olemba komanso kupanga direct bakriba amene wakomanso panga produce program imene ida Marvin Hanke nzeru ndizosayamba mutu mwa iwowo kati zapa zitenga kuti mwinanso nawonso ankasololedwa kapena iwo adasololapo tawina yachi sanachenjere bwino. Marvin Hanke ndi amene ndithu amagwira ntchito imene pa makina pa kamera komanso pa FCC Humphreys Kanzindo utapanga kuyesa phone kupanga choncho oigwira ntchito mnyamata akungoseka akungosangalala zikuwakomera amene ndi apita Nthini. Ndimathokoza kuti sabwera pa TV pachifukwa dzina laolo Nthini ndiye mbava zokhazo Nthini Mr Nthini ndikuli wina ati mkwini kumiba watu kuno ndikuli wina ati chitatanga kodi njani wina ali twaha kodi murani kumibaba ina odabwisa chabwino ile buja ndaporokozera ile dawa Waruma timabwera pano kuti tithandizane. Ino munene kuti ineso ndithokoze kwambiri kuti tagwira ntchito ndi armed robbery. Ile sitikabe walopusavurike zikula mveratu sikuba ninkatenga chifukwa choti munthu amati alibe ilu musanitsokoneze imene namalizira program ya lero tapita. Oho. Mbava zonse tiyeni tapita.